Nyob zoo tag nrho rau nej cov niam txiv phooj ywg cov mloog txhua txhua tus nyob rau li txhua txhua lub teb chaws. Zoo siab tau txais nej sawv daws rov qab tig los mus koom xov xwm no rau kuv Kab Muas txuas ntxiv hnub no thiab yog hnub tim 19 xya hli ntuj xyoo 2020. Cia siab hais tias nej tsoom mloog sawv daws yuav ntsib rau li txoj kev noj qab nyob zoo. Es zoo siab thiab kuj tsaug ntau ntau kawg nkaus li rau nej txhua txhua tus rov qab tig los mus koom kuv txuas ntxiv hnub no. Nyob rau hnub no kuv Kab Muas kuj npaj tau ntau tsab xov xwm tshwj xeeb yuav tham txog tej teeb meem tshwm sim ua ntu zus nyob rau li sij hawm tam sim no hauv lub teb chaws Los Tsuas thiab ho mus rau nyob rau lwm txoj teb chaws. Es yog li ntawd caw tag nrho nej txhua txhua tus ho rub siab ntev thiab peb rov qab los mus sib koom mloog cov xov xwm nyob rau yav tom ntej no ib nyuag pliag. Los mus rau thawj thawj tsab no yog tham txog teeb meem tshwm sim uas yog hais tias tau muaj neeg phem tua tub pej xeem los yog tias tub rog nyob rau li sab teb chaws Los Tsuas no. Li xov xwm ntawd tuaj rau hnub tim 17 xya hli ntuj xyoo 2020 dhau los no los yog tias hnub hmo ntawd xwb hais tias hnub tim 16 xya hli ntuj xyoo 2020 dhau los no tau muaj teeb meem tshwm sim neeg phem tua ib tug tub pej xeem tau tag sim neej nyob rau pem lub xeev Xais Xoom Npum sab qaum teb teb chaws Los Tsuas no. Mas raws li ntawm xov xwm kuj tsis nthuav tseeb npaum li cas hais tias nyob rau lub meem dab tsi hauv lub xeev Xais Xoom Npum no, tab sis hais tias yog tus tub pej xeem no tau raug neeg phem tua lub sij hawm uas yog tau tawm mus laj tas ves los tias tau tawm mus pab tib paj ua hauj lwm ces tau raug neeg phem uas yog tias tua. Kuj yog qhov kev uas yog tu siab thiab ntsaum siab kawg nkaus txog rau ntawm tsev neeg uas yog tau muaj xov hais tias tus tub pej xeem no tau tag sim neej qhov tias tau muaj neeg phem tua. Ces tom qab ntawd los mam li xa tus tub pej xeem lub cev los mus rau tom vaj tom tsev rau niam rau txiv coj mus ua dab ua qhua lawm. Ces qhov teeb meem nyob rau zaum no lawv kuj tsis nthuav tseeb hais tias yog teeb meem yog vim li cas tiag, yog cov neeg hav zoov tua os, lossis peb tias cob fab os, los yog tias muaj kev sib yuam los yog tias teeb meem li cas tiag lawv kuj tsis qhia qhov tseeb hlo li. Tsuas yog tias lub sij hawm thaum tau tawm mus laj tas ves los tias tau tawm mus pab tib paj ua hauj lwm zov qhaib los yog tias ua hauj lwm nyob rau sab ntawd no ces tau raug neeg phem tua xwb. Ces yog li no kuj ua rau niam txiv pej xeem sab pem sab nrad thoob teb chaws Los Tsuas no tau pom qhov xov xwm no tau tawm tuaj sawv daws kuj tau xav lawm hais tias yuav tsum yog neeg hav zoov los mus tua los yog tias yuav tsum yog tias cob fab ntawd tua xwb, qhov no los kuj tsis paub tseeb hais tias yog li cas. Tab sis nyob rau li ntawm tau taug qab los mus lawv tej comment no yog tias tau los mus saib xyuas lawv tej kev tawm tsam kev tawm lus nyob rau ntawm qhov xov xwm no kuj pom tau hais tias muaj ib tug Facebook lub npe hu ua tias Vas Nas Xeem Xwb Lis, nws tau los mus post los yog hais tias qhia txog qhov teeb meem no hais tias nws thov los mus qhia qhov tseeb los yog tias nws thov qhia nthuav tawm mas tus tub pej xeem uas yog raug tua ntawm no mas nws lub npe hu ua Poom, yog nyob rau ntawm lub koom phas 701 nyob rau ntawm koom haib 28 uas yog nyob rau ntawm koom phas thib ib nyob rau ntawm meem Vas Vias xeev Vees Cas, tab sis yog nws raug mus zov qhaib uas yog sib pauv mus mus los los nws vaj nws tsev los yog tias nws niam nws txiv lawv nyob rau sab xeev Npaus Lis Kham Xais ntawd. Ces lub sij hawm hais tias nws raug mus zov qhaib uas yog nyob rau sab pem xeev Xais Xoom Npum pem no ces tau muaj kev sib loom los yog tias cov tub rog nyob rau sab pem tau muaj kev tua yuam kev no mas yog thiaj ua rau hais tias yog tau muaj cov tub rog uas yog los ua ke ntawd thiab tau muaj cov tub rog tua yuam kev raug tus tub rog no ces thiaj li tau muaj qhov tag sim neej zaum no nyob rau ntawm ciam xeev xws li xeev Xais Xoom Npum thiab xeev Xias Khuam mas tus Facebook no nws kuj tau los mus qhia qhov tseeb los yog nthuav tawm li no thiab. Es qhov no kuj yuav tsis paub tseeb hais tias yuav yog npaum li cas tab sis kuj tau muaj tus Facebook no tau los nthuav tawm li no. Es tsuas los muab tham los yog hais raws li ntawm qhov nws nthuav tawm tuaj rau peb sawv tau paub ua ke xwb. Es qhov tseeb tiag tiag ntawd no los kuj yuav tsis paub hais tias yog tseeb npaum li cas. Tab sis nyob rau li ntawm qhov teeb meem no txawm hais tias yuav zoo li cas los kuj yog qhov kev tu siab ntsoov siab kawg nkaus txog rau cov tub rog, cov tub pej xeem mus ua hauj lwm tuav teb tuav chaw los yog hais tias mus thaiv teb thaiv chaw los kuj yog thaiv niam txiv pej xeem peb sawv daws thiab. Kuj yog qhov kev tu siab kawg nkaus ntawm qhov teeb meem tau tshwm sim zaum no rau li ntawm tsev neeg los mus rau tej txheej tej ze tib yam nkaus li thiab. Los mus txuas ntxiv thiab tham txog los ntawm tsab xov xwm uas tshwm sim rau hnub tim 6 xya hli ntuj xyoo 2020 dhau no hais tias tau muaj li ob lub tsheb uas yog tuaj rau sab xeev Khuam tuaj mus nyiag nyuj nyob rau pem meem Vas Vias xeev Vees Cas sab teb chaws Los Tsuas no. Nyob rau qhov xov xwm ntawd kuv twb muab tham los sis nthuav tawm los mus lawm thiab hais tias yog tshwm sim li cas rau li cas ntawd, tab sis qhov tseeb tiag nyob li ntawm xov xwm nyuam qhuav nthuav tseeb tuaj ntxiv rau niaj hnub tim 15 xya hli ntuj xyoo 2020 dhau no hais tias nyob rau qhov teeb meem ntawd niam txiv pej xeem tau liam hais tias yog ob lub tsheb ntawd yog tuaj mus nyiag nyuj no mas tsis yog nyiag nyuj ho yog yuam kev uas yog hais tias nyuj xwb no na. Nyob rau hnub tim 6 xya hli ntuj ntawd no ces tau muaj ob lub tsheb xws li yog muaj paib sau tias xeev Khuam yog tuaj rau sab xeev Khuam ntawd tuaj, nkawd tuaj mus yuav nyuj nyob rau ntawm lub zos Noom Pooj, meem Phoo Hoo, xeev Vees Cas uas yog tuaj yuav ntawm ib tug txiv neej uas yog ua thab ham nyob rau ntawd. Ces yuav tag nrho cov nyuj yog 15 tug nyuj, ces hnub nkawd yuav nyuj ces yog yuav hnub tim 5, ces thaum yuav tau ces hnub tim uas 6 ntawd nkawd thiaj li tau sawv kev uas yog thauj cov nyuj ntawd los mus tsev, los mus rau sab xeev Khuam ntawd, tab sis thaum los mus txog rau pem meem Vas Vias ntawd no ces cov nyuj los coob tus thiab ho tsheb thauj los ob lub xwb no ces ua rau cov nyuj ntawd ti ti, ces ua rau cov nyuj ntawd zoo nkaus li txawm hais tias ib tsam ho lam tuag li cas rau qhov nkawd thauj mus yug xwb no ces nkawd ntshai ib tsam tuag thiab. Yog li ntawd nkawd thiaj li hais tias kom muab cov nyuj ntawd nqis tsheb es cia ncig nyob rau thaj tsam ntawd muab lab rau ntawd kom cov nyuj ntawd ho txhob nkees nkees es mam li mus dua no na. Ces lub sij hawm ntawd nkawd xav tias yuav mus los cov nyuj ntawd ntshe yuav ua rau cov nyuj ntawd yuav sab dua xwb rau qhov tias ob lub tsheb me xwb ces thauj cov nyuj ntawd sib ti dhau lawm. Ces yog li no thiaj li kom hais tias ib tug nyob rau pem xeev Khuam pem tuaj pab thauj txuas ntxiv mus thiab es kom cov nyuj ho nyob sib nrug los yog tias thauj kom ho tau cov nyuj ntawd ho tsawg me ntsis thiaj li tsis ua rau cov nyuj ntawd sab sab. Ces yog li no thiaj hu rau ib tug nyob rau pem xeev Khuam pem tuaj, ua cas nkawd sawv los cas saib cov nyuj cas tshuav li ntawm 13 tug lawm xwb, pawv ob tug lawm no na. Ces yog lub sij hawm lawv muab lab rau ntawd no ces yog hais tias tau ua rau hlua tus hlua plam ces ob tug tau ploj tau pawv lawm no mas. Ces yog li no hnub tim rau ntawd nkawd thiaj li tau los mus nrhiav cov nyuj, nkawd kuj tau hu rau cov kwv tij nyob rau pem Mees Vias ntawd los mus pab nrhiav thiab. Ces twb yog tias los txog rau 1 moos tav su ntawd lub tsheb uas nkawd hu ntawd mam li tuaj txog thiab, tab sis nyuj ho pawv ob tug lawm. Ces thaum lub sij hawm lawv pib nrhiav los mus ntawd twb txog rau yav yuav tsaus ntuj 17 moos lawm uas yog tias twb tsis pom ob tug nyuj ntawd li lawm no ces nkawd twb yuav npaj hais tias los mus tsev lawm xwb rau qhov tias tsis pom qab yuav nrhiav li cas lawm. Tab sis tau muaj cov kwv tij ntawd lawv nrhiav pom nyob rau pem lub zos Phu Dis Ndees uas yog hais tias muaj ob tug nyuj ntxim mas yog yog li nkawd li lawm ntag, es kom nkawd los mus saib seb puas yog no ces nkawd kuj txawm caij tsheb los mus saib. Ces thaum los mus saib ces kuj pom tau tias ua yog nkawd ob tug tiag ntag. Ces yog li ntawd thiaj tau caij tsheb los mus cug nkaus uas yog ntes ob tug nyuj ntawd rau saum tsheb. Tab sis lub sij hawm thaum lawv tab tom uas ntes nyuj thiab yog cab nyuj nce saum tsheb ntawd ces cov tswv nyuj ntawd tuaj pom no na. Tuaj pom ces lawv tias ua, lawv pab no ho tuaj mus ntes niam txiv pej xeem cov nyuj ua dab tsi no ces lawv kuj sib hais tias yog nkawd li xwb, yog nkawd li uas nkawd yuav los dim xwb, tab sis niam txiv pej xeem tias ua yog lawv li xwb no ces kuj yog sib hais tsis muaj qhov nkag siab. Ces niam txiv pej xeem yeej xav hais tias yog pab no yog neeg tub sab tuaj mus nyiag niam txiv pej xeem li nyuj xwb ces lawv thiaj tau muab tso tawm los rau hnub ntawd. Ces thaum no lawv thiaj li hu rau tub ceev xwm tuaj mus saib. Ces tub ceev xwm thiaj li tau coj cov neeg uas thauj nyuj no thiab cov nyuj no los rau tom hoob kas pos kaus xom nyob rau tom Mees Vias ntawd, yog los mus tham qhov teeb meem no qhov tseeb txuas ntxiv tias seb yog li cas. Ces thaum los mus soj qab qhov tseeb los mus lawm ces thiaj li paub hais tias yog tsis yog nkawd txhob txwm los mus nyiag nyuj, yog uas nyuj dim li ntawd es yog muaj qhov kev hais tias sib yuam kev nyuj xwb rau qhov tias ho zoo ib yam ho coj hlua ib yam thiab. Ces thaum no ces lawv thiaj tau hu tus tswv uas muag nyuj ntawd tuaj mus yws yas ua pov thawj ces lawv thiaj li tau rov qab muab cov nyuj no rau li ob tug tswv los yog tias cov uas tuaj thauj nyuj ntawd rov qab thauj mus txuas ntxiv rau sab Xeev Khuam ntawd lawm. Mas qhov teeb meem tiag tiag ces tsis yog pab no yog tub sab ho yog lawv yuam kev nyuj li muab tham dhau los saum toj ntawd xwb. Los txuas ntxiv thiab tham txog rau ntawm kev yuav txhuv noj, yog qhov pom tau tias nyob rau tam sim no yog qhov hais tias peb yuav tau muaj kev xyuam xim ceev faj rau qhov khoom noj khoom haus ntau lawm zuj zus yuav ua rau cov neeg ua phem ua tsis zoo lawm muaj ntau ntau kawg nkaus li, khoom cuav los yeej tshwm sim tuaj ntua zus li xwb. Xws li hais tias tau muaj ib tug phooj ywg nws kuj tau sau ua xov xwm los yog qhov kev nthuav tawm tuaj rau sawv daws tau paub hais tias nws tau mus yuav txhuv los noj xws li yog cov txhuv hnab liab liab li peb pom no yog cov txhuv Nyab Laj. Ces yog hais tias thaum nws muab tsoov los yog tias muab saib xyuas los mus lawm pom hais tias muaj pob zeb ntau heev nyob rau ntawm ib hnab ntawd no na. Xws li nws kuj tau muab thaij cov pob zeb no tau khaws tau ntawd hais tias ntau kawg nkaus li, ib hnab no muaj txog li ntawm ntau ntau lub pob zeb peb pom nyob rau hauv ib hnab ntawd no na. Ces nws thiaj tau muab ceeb toom los yog qhia tuaj rau li peb sawv daws hais tias kom tam sim no peb cov niam txiv kwv tij neej tsa cov uas nyob rau pem toj siab tej zaum kuj yog hais tias tsis tshua yuav txhuv noj, tsis tshua yuav mov noj lawm, tab sis cov uas nyob rau hauv nroog los yog cov rau toj siab uas yog hais tias liaj teb tsis txaus noj los kuj tseem yuav ua ntu zus thiab, mas kom sawv daws yuav tau saib xyuas cov txhuv uas zoo li peb pom nyob rau lub hnab liab liab li no, txhuv Nyab Laj no ces kom sawv daws yuav tau zoo saib rau qhov tias nws muaj pob zeb li no ces ib qho kev uas phom sij los yog tias tsis zoo noj pes tsawg thiab, kom sawv daws yuav tau muaj kev xyuam xim thiab ceev faj. Txuas ntxiv thiab tham txog ib qho xov xwm hais tias nyob rau txheej niam no kuj yog hais tias kaub nab los yog hais tias vam meej lawm zuj zus, ces txog kev ua dab tsi los kuj yog hais tias muaj qhov kev pab nyob rau li sab uas yog kev txawj ntse lawm ntau kawg nkaus li. Nyob rau tsab xov xwm no los kuj yog hais tias ob niam txiv nkawd tsis muaj me nyuam los ntau ntau lub xyoo lawm. Yog li no kuv thiaj tau tuaj mus ntsib kws kho mob nyob rau ntawm lub tsev kho mob los tias ho mom me le dem los yog hais tias tsev kho mob poj niam thiab me nyuam, mas lawv kuj tsis qhia tseeb tias nyob rau ntawm lub xeev dab tsi, tab sis ntxiv hais tias yuav nyob rau li sab hauv tus coob cam no. Ces yog hais tias ob niam txiv no tsis muaj me nyuam ces thiaj tau tuaj mus cuag kws kho mob, yog li ntawd lawv thiaj tau siv uas nyob rau li hais tias muab cov uas dej ntawm tus txiv uas yog txua nkag mus rau hauv tus poj niam lub tsev me nyuam, ces thiaj ua rau hais tias ua rau tus poj niam tau muaj me nyuam tiag. Thaum kawg kuj yog hais tias yug los tau peb tug me nyuam ntxaib ua ib plab. Nyob rau qhov tias kev lawv tau siv uas lawv lub tswv yim los yog tias kev uas pab zaum no kuj yog tias tau phum los yog tias raws li ntawm siab xav kawg nkaus li thiab haj tseem dhau li ntawm siab xav lawm thiab uas yog tias tau peb tug ua ke. Mas qhov no kuj yog qhov kev zoo siab rau li ntawm khub niam txiv los rau tej kws kho mob los cov kev txawj ntse kev los mus pab niam txiv pej xeem zaum no thiab. Yog li no kuj pom tau thiab hais tias cov niam txiv pej xeem tseem nyob deb nyob ze cov uas niam txiv twb tsis yuav los tau ntau lub xyoo tsis muaj me nyuam kuj ho sim tuaj mus rau lub tsev kho mob ntawd es seb lawv ho puas yuav pab tau li ntawm ob niam txiv no thiab, rau qhov tias lawv kuj ua tau ob niam txiv no li no lawm thiab no ces kuj yog qhov kev ntseeg siab ntawm sawv daws thiab. Cov ho tsis muaj me nyuam no los kuj ho taug qab lossis ho nrhiav tuaj mus ua li no seb ho puas muaj tau me nyuam thiab. Txuas ntxiv thiab tham txog ib qho xov xwm tshwm sim uas yog hais tias tus txiv tsev tau mus haus tshuaj vwm tshuaj thaum kawg los mus hlawv vaj hlawv tsev ua rau tau tag sim neej thiab. Li xov xwm hais paub hais tias nyob rau hnub tim 15 xya hli ntuj xyoo 2020 dhau los no tshwm sim qhov teeb meem nyob rau ntawm nyob rau mees Pham Ub Dum xeev Npom Kiaub sab qaum teb teb chaws Los Tsuas no. Ces tshwm sim nyob rau yav sij hawm li ntawd tias 2 moos 30 nas this yav uas yuav tsaus ntuj ntawd ces ua rau tias lub tsev nyob rau ntawm lub zos no tau kub hnyiab yam loj kawg nkaus. Lub tsev no mas yog ob xab no ne, ob tshooj no na. Ces sab saud ces kuj yog vov kab npwb tab sis sab hauv ces kuj yog muaj ntoo thiab. Ces thaum lub sij hawm tshwm sim kub hnyiab ntawd no ces niam txiv pej xeem sawv daws kuj tau los mus pab los yog tias huam khoom los kuj huam tsis yeej thiab. Nyob rau li hais tias sab ntawd ces tsis muaj cov tsheb tua dej los yog tias tua tej qhov xwm txheej uas yog tsev kub hnyiab li no thiab no ces thiaj ua rau hais tias sawv daws kuj tua tsis yeej. Ces thaum kev los mus soj qab taug lw paub hais tias yim neeg no muaj tag nrho tsib leeg, poj niam ib leeg xwb. Lub sij hawm thaum tshwm sim kub hnyiab no ces ua rau tus txiv tsev nyob rau ntawm lub tsev tau tag sim neej rau qhov tias nws yog tus uas los mus hlawv, mas rau qhov nws haus tau tshuaj nees ces ua rau nws cia li vwm tshuaj los yog tias ua rau nws cia li nco tsis tau dab tsi zoo lawm no mas thiaj ua rau nws tau cia li los mus hlawv tsev, ces ua rau nws tau tag sim neej nws muaj hnub nyoog ntawm 35 lub xyoos xwb. Es kuj yog qhov kev tu siab ntsoov siab kawg nkaus zaum no thiab hais tias tau muaj kev tshwm sim. Ces nyob rau ntawm hoob kas hees ngas thiab xab vas li kas xeem khoom nyob rau ntawm lub xeev Npom Kiaub no los kuj tau tuaj mus saib xyuas qhov teeb meem no los kuj tau uas pab me ntsis dej siab xws li mov noj, tej pas li chaw pua khaub ncaws me ntsis xa tag nrho raug nyiaj ntawm 1,250,000 kij los mus pab rau yim neeg no txhawm qhov kawm ho daws tau kev txom nyem me ntsis li thaum xub. Ces qhov no kuj pom tau thiab tias yog qhov xov xwm uas txaus tu siab kawg nkaus li rau qhov tias tus txiv tsev nws los mus vwm tshuaj thiaj li tau los mus tshwm sim qhov teeb meem no. Txuas ntxiv thiab tham txog teeb meem dej nyab Suav teb txuas ntxiv rau li peb sawv daws tau paub dua thiab. Li xov xwm hais paub tias hnub tim 15 dhau los no tau tshwm sim uas yog tias cov ntswg uas yog thaiv dej nyob rau ntawm lub pas dej uas yog hais tias loj sab plaws Suav teb tau tawg nyob rau hais tias muaj ntau ntu kawg nkaus li ntawm tus ntswg uas yog thaiv cov dej nyob rau lub pas ntawd thiaj ua rau cov dej ntawd tau los mus nyab rau ntawm lub xeev Ciam Txis sab qab teb teb chaws Suav, ua rau tias muaj ntau niam txiv pej xeem coob leej ntau tus nyob rau lub xeev no ntsib kev puas tsuaj. Xws li lub pas uas toov dej ntawm no yog nyob rau ntawm lub moos Ciam Yas, yog lub xeev Ciam Txis, yog lub pas uas loj kawg nkaus nyob rau li Suav teb ntawd. Lub sij hawm tau muaj hais tias tuaj los nag ntau hnub li muab tham ntau zus teeb meem Suav teb ntawd ua rau dej tau ntws ntau heev los mus nkag rau lub pas ntawm no thiaj ua rau tias cov dej tau phwj nce tuaj mus siab ua rau ntawm cov ntug uas yog hais tias tau ncig rau lub pas no tau tawg muaj ntau ntau ntu kawg nkaus thiaj ua rau cov dej tau phwj los nyab niam txiv pej xeem nyob rau lub xeev no ntau lub moos ntau lub nroog ua rau niam txiv pej xeem cov uas tau ntsib kev puas tsuaj zaum no yog li ntawm 55 lab tawm tus tib neeg ua rau niam txiv pej xeem cov uas yuav tau khiav ntawm qhov chaw dej nyab ntawd mus nyob rau qhov chaw tshiab txog li ntawm yuav luag li ntawm 1 lab tawm tus niam txiv pej xeem yuav tau khiav ntawm qhov chaw uas yog tau muaj dej nyab ntawd. Mas xov xwm kuj hais paub tias nyob rau ntawm lub pas uas yog lub pas toov dej loj ntawm no no ces cov ntswg tau tawg muaj li ntawm 14 qhov chaw no na. Ces cov dej thiaj tau ntws los nyab niam txiv pej xeem ua rau niam txiv pej xeem ntau lab ntau tib neeg ntsib kev txom nyem. Dej nyab zaum no hais tias tsis yog dog dig kiag li. Ces li xov xwm twb muab tham ntau zus lawm thiab tias nyob rau li Suav teb ntawd tau muaj ntau lub pas tauv dej tau puv tau siab tuaj mus yog ib qho txaus ntshai. Ces lawv kuj tau muaj kev tso dej ua ntau zus los mus thiab ces thaum tso dej los mus kuj tau muaj dej los mus puv los mus phwj rau tej pas ntawd thiaj ua rau cov ntswg ntawd tau tawg los mus li muab tham dhau los saum toj no. Dhau no lawm kuj tseem tshuav ntau lub pas tauv uas yog tseem muaj kev txaus ntshai los yog tias tseem muaj qhov kev phom sij. Niaj hnub no tseem muaj ntuj los nag thiab dej tseem nyab Suav teb ntau zus uas yog hais tias tsuas yog ua hnub Suav uas yog dej siab zuj zus thiab yog qhov txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Es li cas ntawm peb soj qab taug li xov xwm seb ho muaj kev puas tsuaj los kev tshwm sim teeb meem li cas txuas ntxiv rau Suav teb ntawd. Los mus tham txog rau hais tias ib tug ub uas yog niam txiv pej xeem tau muab muag mus rau li qhov chaw, tab sis tom qab ntawd tsis pes tsawg hnub tus ub no kuj rov qab khiav los mus rau ntawm tus tswv dua thiab. Li xov xwm hais paub hais tias nyob rau li tau muaj cov niam txiv pej xeem yog neeg Moos Koos lawv tau muag ib tug ub tawm mus rau ib qhov chaw deb lawm. Lawv twb muag rau li xyoo tsaib no ntawd yog lub sij hawm thaum uas lub caij nplooj hlab nplooj ntoos pib hlav ntawd lawm, tab sis los txog rau hnub tim 27 rau hli ntuj xyoo 2020 dhau no, tus ub no cia li rov qab khiav los mus rau ntawm thaj chaw uas yog hais tias nws ib txwm nyob ntawd dua, yam uas yog tus tswv yeej tsis paub hlo li. Thaum kawg mam li paub hais tias ua cas tus ub no los mus txog tsev, mas nyob rau ntu uas yog lawv muag tus ub mus rau ib qhov chaw tshiab ntawd kuj tsis nyob ze, yog deb kawg nkaus li, muaj toj roob hauv pes pob zeb pob tsuas loj siab kawg nkaus li, tab sis yog vim li cas tus ub no kuj tuaj yeem hais tias taug kev los mus txog li ntawm 1000 kis lus mev, pom tau tias deb tiag tiag li, nws kuj tuaj yeem los txog rau ntawm tus tswv los yog qhov chaw nws ib txwm nyob rau thiab. Qhov no thiaj pom tau tias tsiaj los lawv kuj xav nyob qhov chaw ib txwm nyob xwb thiab, lawv kuj tsis xav nyob qhov chaw tshiab. Uas yog hais tias yus tseem tsis tau ua swm los yog tias yus tseem tsis tau paub qhov chaw ntawd zoo ces kuj tsis xav nyob ib yam nkaus li peb tib neeg. Ces los tham txog los ntawm qhov tsoom fwv teb chaws Amelikas tau tshaj tawm txuas ntxiv me ntsis txog ntawm qhov hais tias yuav qhib uas ntawv visa rau li cov neeg txawv teb chaws txuas ntxiv thiab. Mas xov xwm paub rau hnub tim 15 xya hli ntuj xyoo 2020 dhau mus no hais tias nyob rau li ntawm khu xub kab xuas nkas taes pas thej nyob rau li teb chaws Amelikas tau hais tawm hais tias tam sim no nyob rau li txhua txhua uas kab xuas nkas taes pas thej nyob rau li lwm txawv teb chaws uas yog ntawm Amelikas lawv kuj muaj kev yuav qhib kev txais visa los ntawm cov neeg txawv teb chaws uas tuaj nkag rau li sab teb chaws Amelikas yam uas sai sai tom ntej no. Uas yog lub sij hawm thaum tshwm sim tus kab mob sib kis lawv kuj tau muab kaw mus txog qhov kev uas txwv visa txais cov neeg sab nraud nkag rau hauv lub teb chaws Amelikas. Tab sis nyob rau tam sim no lawv kuj tau ntsia rau li caij nyoog thiab ua kaj ces lawv kuj tau yuav rov qab los mus qhib txais cov neeg uas tawm visa tuaj nkag rau lawv teb chaws, lawv tuaj ntog ncig ua si, lawv tuaj nyob rau lawv teb chaws. Tab sis lawv kuj tsis qhia tseeb tias yog lawv yuav txais txuas ntxiv lub teb chaws twg rau lub teb chaws twg, tab sis nyob rau ntawm kev tau txwv txuas ntxiv tsis tawm visa rau cov teb chaws xws li muaj Suav, Iran, Askiv, Irlan, Brazil thiab xab phaj Europe los yog tias EU. Uas yog nyob rau sab teb chaws Amelikas lawv yuav tsis tau txais cov neeg txiv pej xeem nyob rau cov teb chaws muab hais dhau mus no, tab sis lwm lub teb chaws ces tej zaum lawv yuav muaj kev txais. Ho los hais txog rau li peb teb chaws Los Tsuas no ces yog ib qho uas yuav qhia tsis tau tseeb meej hais tias peb yuav puas muaj feem xyuam nyob rau li ntawm no thiab, rau qhov tias peb li lawv tsis yog hais tias muaj tus kab mob sib kis lawv muab cub los yog tias muab pim xwb. Peb li mas yog qhov hais tias ntawm tsoom fwv Amelikas tau los tshaj tawm los yog tias muab txwv kiag tu nrho lawv rau haiv neeg Los Tsuas lawm no mas lawv ho tsis hais luas hais tias yog lwm txawv teb chaws xwb, lawv ho txwv kiag hais tias yog haiv neeg Los Tsuas lawm no mas. Ces ib qho pom tau hais tias xyov peb tseem zoo li cas txuas ntxiv rau tom ntej, li cas peb soj qab txuas ntxiv rau xov xwm. Yog li ntawd los rau tom qab no me ntsis kuv coj peb los tham dej txog rau ntawm cov neeg kis tus kab mob sib kis txuas ntxiv thiab. Nyob rau hnub tam sim no los yog tias peb hnub no kuj tseem pom thiab hais tias tus kab mob sib kis no tseem suav hnub suav huam loj los tias neeg tseem kis mob coob kawg nkaus li xws li nyob rau lub sab teb chaws Amelikas los rau Brazil. Ces kuj tseem ib qho teeb meem ua rau tej lub teb chaws twb muaj kev los qhib kev qhib tsev kawm ntaub kawm ntawv txuas ntxiv, tab sis thaum kawg rov qab muaj neeg kis mob coob ces lawv kuj tau rov qab muab kaw lawm thiab. Yog nyob rau lub sab teb chaws India thiab ho los rau lub sab teb chaws Suav ntawd lawv kuj tau muaj kev kaw tsev kawm ntaub kawm ntawv thiab lawv kuj tau muaj kev uas yog nruj txog li ntawm kev tiv thaiv tus kab mob sib kis no txuas ntxiv thiab. Ces no kuv coj peb los mus tham txog rau hais tias nyob rau cov teb chaws kis mob coob xws li hais tias tam sim no nyob rau teb chaws Amelikas yog nag hmo ntawd kis mob txuas ntxiv 74,900 tawm tus tib neeg, ho tuag txuas ntxiv yog 940 tawm tus tib neeg. Nyob rau li hais tias cov neeg tseem pw hauv tsev kho mob los sis tseem mob tus kab mob sib kis kuj tseem tshuav txog li ntawm 1 lab thiab 8 xees los yog 800 txhiab tawm tus tib neeg. Ho lub thib ob yog kis mob coob xws li nyob rau tam sim no yog Brazil, nag hmo ntawd kis mob txuas ntxiv yog 33,900 tawm tus tib neeg, ho tuag txuas ntxiv nag hmo ntawd 1,100 tawm tus tib neeg. Nyob rau tam sim no ces Brazil lub teb chaws yog lub teb chaws uas neeg tuag coob tshaj plaws nyob rau tias ib hnub ib hnub ntawd. Ces qhov no kuv muab tham rau ob lub teb chaws uas tam sim no txaus ntshai thiab neeg kis mob coob xwb, ces peb los mus saib txuas ntxiv tias nag hmo ntawd ne neeg ho tuag tag nrho thoob ntiaj teb thiab kis mob li cas txuas ntxiv. Hais txog neeg kis mob thoob ntiaj teb nag hmo ntawd yog 240 txhiab tawm tus tib neeg, ho neeg tuag thoob ntiaj teb nag hmo ntawd yog 5,500 tawm tus tib neeg thiab. Ces tam sim no neeg kis mob mus thoob plaws ntiaj teb tag nrho yog 14 lab 179 txhiab tawm tus tib neeg lawm, ho neeg tuag tag nrho twb nce mus txog li ntawm 598 txhiab tawm tus tib neeg lawm, twb yuav los nto rau li ntawm 600 txhiab. Mas qhov no thiaj li pom tau lawm thiab hais tias tseem muaj neeg kis mob coob ntu zus xws li nyob rau cov teb chaws tham dhau los mus saum toj. Yog li no thiaj li tseem hais tias peb tseem nyob rau tus qhov xwm txheej ntawm no tsis paub tias mus txog thaum twg thiab tsoom phooj ywg mloog txhua txhua tus li cas los xij kom peb tsoom Hmoob txhua txhua leej nyob rau txhua lub teb chaws, cov uas nyob rau cov teb chaws muaj tus kab mob sib kis no kom muaj kev xyuam xim thiab ceev faj txuas ntxiv rau yav tom ntej. Yog li ntawd hnub no kuv kam mus rov qab los ntsib nej txhua txhua tus peb sawv daws li no xwb. Thaum kawg kuj tsis muaj dab tsi, zoo siab ua tsaug ntau kawg nkaus li rau nej txhua txhua tus los koom kuv txuas ntxiv thiab tsuas foom lo lus zoo rau peb sawv daws kom tsuas ntsib rau li txoj kev noj qab nyob zoo.